Ni chama cha Wakongomani na sie tuko pale sie wote. Mutulete vijana tuende tusaidiane kwenye jeshi, waende wafunzwe, tugombole Kisangani haraka. Itaanguka Kisangani. Mkuye tuende wandugu, ya kubakia kule kwenye pori unasema unagombania inji na huko mpori. Sisi ndio wazalendo wa kweli. Kwani tunagombania inji na tunapenda Wakongomani wakuwe huru. Mzalendo sio terme ya kibaya. Watu washaitilizenja uzalendo mbaya. Uzalendo c'est un patriote, mwanakia pikia, wanapigania inji ili inji itembee mzuri. Sasa wewe unasema uko mzalendo, unaenda kupotea Chilombo, mena teni hauipataki. Unasikia wandugu? Unasema uko mzalendo uko pa mpori na chakula hauipataki. Na silaha hauipataki. Kisha unabakia pale mpori unasema wewe unapigania inji, shukule kahunde kwa wazudugu wetu hapo, uende kaongola mshamba. Est-ce que mnaelewa ndugu? Je mpane 5000 francs ya jeton kule, unampatia ndio anauza sasa muhindi ya kukula. Ifo ibe kawa yenu njoo aishi. Est-ce que ile ndio uzalendo? Ile ndio uzalendo? Wandugu zetu tuache fanatisme, wakati njoo hii tutembee pamoja, tujenge inji na inji itabadilika. Wenye wataenda na hii uongozi wa Alliance Fleuve Congo M23 mpaka Kinshasa, ninawahakikishia wandugu zetu kesho yake watashuhudia inji upya yenye tutajenga pamoja na nyinyi. Mimi nawashukuru ndugu zangu wa Nyamilima. Seme ile 19 wakanja na 19. Watu gani? Wasoda wetu bila bakule. Wasoda yetu ndio wenyewe wale. Bakina chapa kitara. Tukasema tunatoka mnyumba tukatoka mnyumba kwa barabara tukasema twende hivi. Sasa tulienda kule. Tukaenda fika kule 19 wakanjana na mabunduki na hatuya kula. Ndio tukalala mara moja bila kula. Tembea na mizigo mimi naogopa Naogopa nini? Tena haiko kuogopa, basi mimi naogopa si wanasema tu mpaka Butembo ndio kwenye wanaenda Isia. Wanani? Hao wa M23. Ndio wenyewe wanakimbiza wale wasoda wetu waseme tu mpaka wafike wapi? Butembo. Ndio kwenye aseme ndio wenyewe wanaenda kulia fete. Sisi tuko hapa hatujui kama tuko nakimbia juu. Kwenye wako naenda tena ndio kwenye tuko naenda. Hatuafika ndio tulisema tuende kwanza, wakafika kule tuko na na sisi tutakuwa na tuko kule na wengine. Ndio tulikuwa nalala hapa kama ndio
45 piga hao wako napiga tu masasi na kupora manyumba. Wanani ndio basoda yetu kama vaefa sivyo kama ndefa basoda yetu ndio wenyewe wako napiga kwanza masasi, hapia ona wenyewe wako natokea kule, hatujue kama wase wako kama matembe hao wako natuambia sasa wale wako matembe, si hatujue si basemila, hatujue kama ni kweli wako matembe au kama biko wapi. Wetu kwanza ndio wenyewe tuko nafanya nini, ndio wenyewe tuko naogopa mwingine juu ya kufanya nini, kupiga masasi ya yenyewe hatuyaonaka juu sie hatuyaonaka na vya vile. Ndio kwenyewe wanayalana sana basoda tiketike. Ndio tulikuya tukafika pale Burera, tukapanda Burera, sasa tulifika hapa kama njoo wapi mbele kunani ya Lubero hii kwa kuzone. Na pengine ni kitu gani unaweza omba kwa serikali ifanye? Basi nyewe tutesa sana. Sisi tuko naona kama hata baba pite. Sisi tuko kubarabara sie kule Kichombero. Wanapitaka kila siku aseme, lakini raforo ya kule iko nguvu kwa kutusindia sie baba Kongole. Nyewe ule iko natuma. Kama viko na raforo ya kusema tuendelee nao kama wanaweza bakimbiza, lakini juu rushi. Na pengine tunaona unatembea unaenda wapi sasa hii? Sasa mimi nasivia kama mimi naenda Musini. Na wengine si tulikuwa grupe ya watu vesengi. Wengine si tungali tu watu kwa monjia, lakini wengine yuko napata kabahati kusaidia wabeba. Tulikuwa grupe ya watu vesengi. Kila mtu iko naenda kwenye anaenda. Si ndio tungali monjia hatuafika. Abagaba bakuru b'ingabo zihora ziteguye gutabaraho rukomeye mu bihugu by'Iburasirazuba bwa Afrika EASF bemeranije ubufatanye butajegajega mu guteza imbere umutekano muri uyu muryango. Ibi byatangajwe mu nama ya 33 y'isuzuma mikorere ihuje abagaba b'ingabo muri aka karere irimo kubera i Kigali. Kwizera John Patrick afatanije na Byron Ndayambaje barakomeza. Aba bagaba bakuru b'ingabo za EASF bashyize umukono kuri raporo imaze iminsi itegurwa n'itsinda ry'inzobere muri uyu muryango. Umuvugizi w'akanama k'abagaba bakuru b'ingabo muri EASF, General Baraka Muganga, umaze umwaka ari kuri uyu mwanya, akaba n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda RDF, avuga ko muri inama hafashwe ingamba zigamije gutuma umutekano umera neza muri uyu muryango. Icyo twize rero cya mbere cyarebanaga n'umutekano mu karere kacu no gufata ingamba zatuma umutekano urushaho kumera neza, tuganira mu bwisanzure duhana ibitekerezo, ariko binagamije kuvuga ngo ese ejo bibaye ngombwa ni iki twebwe nka East African Standby Force twafasha mu karere duherereyemo ndetse byaba ngombwa n'ahandi hisumbuyeho. Muri inama ya 33 abagaba bakuru b'ingabo mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba EASF bimeranyije kandi ubufatanye butajegajega mu guteza imbere uyu muryango. Mu bindi twemeranyijeho by'ingenzi ni gushakisha icyateza imbere East African Standby Force n'akarere duherereyemo muri rusange mu buryo bwa mikoro. Hakaba harimo amahugurwa atandukanye ndetse no kuzuza imyanya imwe yari irimo idafite harimo icyuho hatarimo abantu bitewe n'igihe abari barimo mbere baviriyemo. Rero tukaba twumva biza gufasha kuko iyo abagaba b'ingabo bateraniye hamwe bakaganira bimwe, ibibazo tukabicoca cyangwa tukabyumva kimwe, bifasha n'ingabo tubereye ku ruhembe gushyira mu nshingano ibyo basabwa gukora. Kugeza ubu ingabo 8,000 nizo zigize umutwe uhora witeguye gutabara mu bihugu byo mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba. Ni umutwe kandi ugizwe n'abasirikare, abapolisi n'abasivili bahuguwe mu bihe bitandukanye. Uyu muryango ugizwe n'ibihugu 10, ukaba ukorera ku mahame shingiro y'umuryango wa Afrika yunze ubumwe. Biteganijwe ko iyi nama imaze hafi cyumweru ibera mu Rwanda izasoza imirimo yayo kuri uyu wa gatandatu. Kwizera John Patrick, i Kigali.